رسول الله حبيب الله نبي الله شفيع الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أو كما قال صلى الله عليه وآله وسلم. Tuan-tuan, puan-puan yang berbahagia, Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Segala puji bagi Allah subhanahu wa ta'ala yang senantiasa melimpahkan rahmatnya kepada kita semua. Mudah-mudahan nikmat ini senantiasa berkesinambungan sehinggalah kita berjumpa dengan Allah subhanahu wa ta'ala dalam keadaan redha kepada kita, kita pun redha kepadanya insya-Allah ta'ala. Selawat dan taslim kami cucurkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mudah-mudahan dengan salawat ini segala usaha kita dapat diberkati oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan, puan-puan yang berbahagia, kita sudah melintasi al-hikmah yang ke-9, tanawwa'at ajnasul a'mali bitanawwu'i waridatil ahwali. Amalan kita beraneka ragam mengikut keadaan hati kita dan niat kita masing-masing. Pada malam ini kita akan memulai menjelaskan hikmah nombor 10, yang mana hikmah ini merupakan lanjutan daripada hikmah yang telah lalu. Kita banyak kali sudah mengulang-ulang bahawa salah satu keistimewaan al-hikam al-ata'iyah ini, dia punya hikmah daripada nombor 1 sampai terakhir adalah semua ada kaitannya. Jadi mestilah kita ni sungguh-sungguh berusaha supaya boleh memahami sejak daripada al-hikmatul ula sampailah sekarang ini, supaya pemahaman kita terhadap ilmu tasawuf dan ilmu al-aqidah lebih kemas. Dan kita juga sudah banyak menjelaskan bahawa di dalam agama kita ini ada 3 asas yang tidak dapat kita pisahkan satu sama lain. Sebarang usaha untuk memisahkan adalah dapat menjejaskan akidah kita dan mengeluarkan kita daripada Islam dan iman. Pertama, mengenai syariatullah ta'ala, apa yang berkaitan dengan hukum yang zahir, mesti kita dengan bulat hati menyerahkan diri kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Kita tak boleh menentang apa yang Allah telah putuskan, sama ada yang berkaitan dengan hukum ibadat ataukah berkaitan dengan hukum muamalat. Apalagi hukum yang sudah diijma'kan oleh ulama, maksudnya al-ummah sudah sepakat, tidak ada seorang pun daripada mereka mengingkari. Karena kita di dalam ibadah ada namanya, dia punya dilalah dhanniyah, ada dilalah qat'iyah. Dilalah dhanniyah, para alim ulama berbeza pandangan dalam berinteraksi dengannya. Tetapi kalau qat'iyah,
itu tidak boleh diperbincangkan. Sembahyang zuhur 4 rakaat yang mengatakan 3 kafir terus. Undang-undang orang yang berzina yang sudah kahwin dirajam, undang-undang adalah mujma' alaihi, warid secara mutawatir dan dinukil oleh ummah sejak daripada zaman Rasulullah dan diamalkan sampai sekarang ni, dan diamalkan selama 13 kurun. Undang-undang berzina, orang yang berzina dan sudah kahwin dan didapati oleh kerajaan Islam adalah hukumnya rajam. Itu adalah bukan masalah zanni, adalah masalah mutawatir dan mujma' alaihi. Seandainya dia mutawatir saja tak boleh juga diingkari. Ini sudah mujma' alaihi, sudah disepakati oleh ummah. Seandainya dia punya sanad hanya riwayatul ahad, beberapa orang sahabat saja yang meriwayatkan, tak cukup 10, iya kan? Kemudian ada ijma' juga tak boleh diingkari, sebab dapat menjejaskan keimanan. Sebenarnya bukan dapat menjejaskan keimanan kita, memang keluar dari Islam. Makanya orang yang mengingkari sebarang undang-undang yang sudah sabit dengan dalil mutawatir, kalau dia jahil, maka wajib atas kerajaan menjelaskan tentang hukum undang-undang tersebut. Setelah dijelaskan masih lagi mengingkari, maka kerajaan boleh mengambil tindakan keras dan minta bertobat selama 3 hari. Kalau tak, boleh dihukum pancung. Itu di dalam Islam. Saya tak bercakap tentang negara yang tidak mengamalkan Islam. Yang mengamalkan Islam, yang mengaku Islam, itu dia punya undang-undang. Jadi hukum rajam, sebab potong tangan, merupakan dalilun qat'iyun dan sudah diijma'kan oleh ummah. Rasulullah SAW sudah mengamalkannya sejak diturunkan wahyu ilahi, dan Rasulullah SAW sendiri mengamalkan dengan sunnahnya, sampailah sahabat mengamalkan, tabi'in, sehingga jatuhnya al-khilafah al-Uthmaniyah di Turki, ya kan, 100 tahun yang lalu kita kira. Jadi benda ini tak boleh diganggu gugat, sebab dia masabata, dianggap dalam Islam daripada perkara-perkara yang tidak mungkin ada orang yang berani mengungkirinya. Kalau ada yang mungkir, berarti dia akan keluar daripada Islam. Yang dipermasalahkan bila ke orang tu dipotong tangannya, dan bila dia tak dipotong tangannya, itu yang dipermasalahkan. Yang lainnya tak boleh dipermasalahkan. Nah, dan Islam meletakkan undang-undang bukan kerana dendam kepada manusia, tetapi untuk mengatur dan mendidik manusia supaya mereka punya keadaan dan lingkungan kehidupan mereka stabil, tak terancam oleh sebarang bahaya dari luar. Nah, dan kita tengok berapa orang yang dipotong tangannya oleh Rasulullah SAW, berapa banyak. Kalau tidak sabit, maka tidak boleh dilaksanakan undang-undang. Kalau tidak sabit kesalahan, karena Rasulullah SAW pernah bersabda, idra'u al-hudud bisyubahat, usahakan mengelakkan sebarang pelaksanaan hukum hudud selama ada syubhat, ada lagi dalil yang samar-samar. Kemungkinan dia lapar, kemungkinan dia ada utang, kemungkinan banyak kemungkinan. Kemungkinan dia dipaksa, boleh saja. Dan apakah nisabnya cukup? Jadi tidak sebarangan orang melaksanakan undang-undang Islam, dan dalam Islam tidak ada namanya sembrono, tidak ada. Ini diturunkan daripada Allah Subhanahu wa taala, undang-undang Al-Quran dan peraturan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan kita sudah jelaskan bahawa 3 perkara referensi dalam Islam tidak boleh kita ganggu gugat. Barang siapa yang mengganggu gugat, berarti dia keluar dari Islam. Al-Quran was sunnah wal ijma', dan diikuti oleh al-qiyas untuk membantu untuk mengikut sertakan sebarang hukum yang zahirnya tidak terdapat di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kemudian ditemukan sekarang ini namanya berbeza. Seperti bir, dulu tidak ada, dia punya namanya bir, tetapi dia punya illat ada. Bir adalah segala bentuk yang benda yang memabukkan adalah haram. Jadi kalau bir itu memabukkan, samalah hukumnya dengan benda yang memabukkan yang dikatakan di dalam Islam al-khamru. Ini adalah Islam, merupakan tingkatan pertama daripada keimanan kita. Kalau kita ikut, baru kita ni melangkah satu langkah. Dia ada 3. Kemudian mengenai keimanan, segala undang-undang yang
yang batin kita tak tahu, tak ada yang mengetahuinya kecuali Allah sahaja. Mengenai adanya kita percaya kepada Allah Subhanahu wa taala melalui rukun iman yang 6 tu, kalau kita boleh sukses, maka barulah tingkatan keimanan kita pada tingkat yang kedua. Tingkat yang ketiga ni dia ni, mengenai al-ihsan, mengenai tasawuf. Adanya kita menyembah Allah Subhanahu wa taala seakan-akan kita melihat Allah Subhanahu wa taala. Tentunya bagi orang yang bersih hatinya, tidak menentang undang-undang Allah, tentunya akan beribadat seakan-akan melihat Allah Subhanahu wa taala dengan mata hati dia. Kalau tidak, kerana kita punya hati ni masih kabur lagi, masih banyak syubhat lagi, terlalu cinta dunia, takut dengan musuh Islam, maka yakinlah bahawa Allah melihat kita. Kalau tak demikian, walau kita tak melihat Allah dengan mata hati kita, walau kita yakin Allah melihat kita, tak ada guna di dalam kehidupan kita ini, dunia ini tak ada guna. Tidak ada guna. Sedangkan kita ini diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk berkhidmat kepada Allah Subhanahu wa taala. Manusia ni mau ke mana? Manusia ni daripada setitik air mani. Tak ada power manusia ni. Dilahirkan dalam keadaan lemah, dibina, dibimbing sehingga mulai jalan. Diajar oleh Allah berbicara, diberikan rezeki oleh Allah tanpa Allah meminta balasan. Kemudian setelah mulai pandai menentang undang-undang Allah Subhanahu wa taala, alangkah celakanya orang-orang yang seperti ini. Alangkah celakanya orang-orang yang bentuknya begini. Makanya itu kita perlu belajar ilmu tasawuf wa ilmu al-aqidah supaya kita senantiasa menyerahkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbu. At-tawakkul ini bukan saja kita keluar dari rumah kita mengatakan serahkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Tak. Dia mesti disertai dengan pengakuan terhadap apa yang terdapat di dalam Al-Quran was sunnah dan telah digariskan oleh ulama-ulama mu'tabar daripada Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dan kita tak boleh menentang sebarang hukum undang-undang. Tidak boleh menentang sebarang hukum dan undang-undang. Kalau kita menentang, berarti kita keluar daripada Islam. Naam, kita punya agama Islam, bukan agama Kristian, bukan agama Yahudi, bukan liberal, bukan sekular. Kita adalah Islam, musliman lillahi, menyerahkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan orang yang tahu semestinya bertanya, bukan langsung menentang undang-undang Allah Subhanahu wa taala. Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Tanyalah ulama-ulama yang setia, Rabbani, senantiasa khidmat kepada Allah Subhanahu wa taala bila mana engkau tidak mengetahui. Jadi nak mengetahui tentang undang-undang Islam, tentang akidah, tentang al-akhlaq, tentang tasawuf, tanyalah ulama yang pakar. Jangan tanya musuh Islam. Jangan membaca sebarang referensi yang menentang Islam, terutama tulisan-tulisan barat dan tulisan-tulisan yang ditulis oleh anak-anak Islam yang belajar di barat atau terpengaruh dengan aliran orientalis barat. Makanya selalu saya dalam banyak muhadarah menekankan bahawa tidak ada maslahat bagi negara Islam untuk mengiring anak mereka ke negara barat untuk mengkaji Islam. Tidak ada guna. Sebab yang pakar tentang Islam hanya orang Islam saja. Faqidu syai' la yu'ti. Orang yang tak punya apa-apa tak boleh memberikan apa-apa. Takkan saya nak mengiring anak saya ke pedalaman Indonesia, pedalaman Malaysia untuk belajar tentang kedokteran, tentang teknologi, untuk membentuk menciptakan satu peluru kendali yang hebat di kampung sana, dekat sungai. Tidak ada apa-apa, tidak mungkin. Kita mesti mengiring anak-anak kita kepada orang yang pakar. Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Tapi ini merupakan tanda-tanda hari kiamat. Orang berbondong-bondong hanya mengejar sijil saja, sehingga mengiring anak-anak mereka ke barat. Mereka tak ketahui bahawa mereka barat itu adalah menjadi musuh Islam. Taha Hussein itu hafal Quran, pakar bahasa Arab, tamatan Azhar, masuk lagi di Darul Ulum,
Jamiatul Qahirah. Lepas tu dikirim ke Perancis. Balik, apa yang dia punya penemuan dia, menurut dia menemukan bahawa Al-Quranul Karim seperti At-Taurat dan Injil perlu lagi dikaji semula. Tidak semuanya yang datang daripada Al-Quran itu adalah benar. Maka ulama Al-Azhar sepakat Taha Hussein keluar daripada Islam. Naam. Tetapi anehnya dia diangkat menjadi Menteri Pendidikan untuk merubah semua apa yang di dalam buku-buku yang sudah diletakkan oleh ulama. Ayat-ayat Quran dan hadis ada semuanya dibuang. Makanya kalau bukan kerana Azhar di Mesir itu, maka Mesir itu akan menjadi negara sekular yang nombor 1. Tetapi Allah menjaga sampai sekarang ni. Adanya Azhar mempunyai sekolah-sekolah yang luar biasa. Di mana-mana pelosok-pelosok Mesir ada sekolah Azhar, daripada tadika sampai universiti. Sekarang ni Azhar ni sudah mempunyai 80 fakulti. Yang kita dengar dulu 60, baru saya tanya Prof. Sawi, ada 80 lebih fakulti. Perempuan suku dan lelaki suku. Itu di Azhar. Jadi nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Ada lagi Azhar, meskipun musuh-musuh Islam berusaha untuk menghancurkan Azhar. Saat mereka mengatakan selama Azhar masih ada, maka Islam akan masih kukuh lagi. Sebab Azhar memberikan peluang kepada semua umat Islam untuk belajar Islam mengikut mazhab masing-masing. 4 mazhab dikaji itu. Mazhab Abu Hanifah, mazhab Malik, Syafi'i, Ahmad bin Hanbal. Naam, dan dibandingkan. Naam, meskipun banyak gangguan tetapi tetap berjalan. Merupakan universiti yang tetap tegak dan kukuh daripada 1000 tahun yang lalu. Tak pernah ditutup. Kenapa? Karena keikhlasan ulama yang ada di Azhar. Jadi tuan-tuan perempuan, kita sebagai orang Islam, kita tak boleh menentang Islam. Menentang Islam adalah merugikan kita. Jangan pandai-pandai mengeluarkan hukum dan melontarkan pertanyaan-pertanyaan yang dapat menjejaskan keimanan kita. Kita rugi. Naam, kita rugi. Ingat, berterima kasihlah kepada orang yang pertama masukkan Islam di sini, Al-Habib Al-Imam Asy-Syarif Ali, yang masukkan Islam dibantu dengan ulama-ulama Ahlus Sunnah Jamaah yang fakar untuk mengemaskinikan Islam. Naam, kalau seandainya Asy-Syarif Ali tidak masukkan Islam di sini, kita macam Filipina juga. Sama dengan tempat-tempat yang lain. Jadi berbahagialah, berbanggalah dengan Islam yang dimasukkan oleh ulama-ulama yang pakar. Di antaranya Al-Imam Al-Habib As-Sayyid Asy-Syarif Ali, yang mana berkahnya kita tengok sampai sekarang ni. Alhamdulillah. Kalau tak, maka kita di sini akan celaka. Kata Indonesia, celaka 12. Naam, sebenarnya 12, 13, 14, 17, 70. Memang kalau kita ni tidak berpegang teguh dengan Islam, kita akan kita akan celaka. Tuan-tuan puan-puan yang berbahagia, hikmah yang ke-10 berbunyi, al-a'malu suwarun qa'imatun. Segala amalan yang ada di dalam Islam itu ibarat badan yang tegak. Yang ini juga dikatakan al-Islam, asy-syari'atul Islamiyah. Naam. Wa arwahuha, dan roh-roh dia yang dapat menghidupkan dia supaya dia boleh berjalan dan hidup stabil. Wujudu sirril ikhlasi fiha, adanya keikhlasan, rahasia keikhlasan, fiha fi hadhil a'mal. Tengok tu Jadi amalan mesti dijaga. Amalan ini yang dijaga, dia punya power dia adalah mesti ada keikhlasan. Mesti kita ikhlas dalam melaksanakan amalan kita. Mengatakan al-a'malu suwarun qa'imah. Amalan-amalan yang ada di dalam Islam itu ibarat badan yang tegap. Tegap saja. Kalau tidak ada ruh, tidak boleh hidup. Makanya dikatakan ada al-syari'ah, ada al-aqidah, ada at-tasawuf. Wujudu sirril ikhlasi fiha. Naam.
Sebagian ulama tasawuf menjelaskan as-sirru yakni la yattali'u alaihi illa Allah subhanahu a'malik illa Allah subhanahu wa ta'ala. Kalau kita beramal, tidak ada yang mengetahui apakah kita ikhlas dalam melaksanakan amalan kita ini atau tidak ikhlas, hanya Allah sahaja. Hatta malaikat hanya melihat gerak-gerik yang zahir saja, kemudian dia boleh menghukum. Tetapi lubuk hati kita ini malaikat tak tahu. Nah, yang tahu siapa? Allah subhanahu wa ta'ala. Dan segala amalan kita, bila mana kita ini tidak ikhlas, tidak mengharapkan keridhaan Allah subhanahu wa ta'ala, maka dia merupakan bagaikan badan yang tidak punya ruh. Kata Imam Ibn Atha'illahi As-Sakandari. Sama juga yang dikatakan oleh Al-Imam Ibn Raslan dalam Zubad. Dia kata wasairul a'mali la tukhallisu illa ma'an niyati haitsu tukhlisu. Semua amalan kita ini tidak dapat menyelamatkan kita daripada api neraka kecuali dengan niat yang mukhlis. Sungguh-sungguh kita ini mengharapkan wajah Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imam Ibnu Ajibah telah menulis di sini ringkasan daripada keikhlasan manusia. Dia kata ada yang katakan ikhlasul awam, ikhlasnya orang awam. Ikhlasnya orang awam ini bila mana dia beramal di dalam Islam, dia mau pahala di dunia dan dia juga mau pahala di akhirat. Dia sembahyang, dia mengharapkan supaya Allah melimpahkan kepadanya rezeki di dunia. Ada rumah yang selesa, ada kereta yang selesa, ya kan? Anak boleh boleh belajar dengan baik, boleh makan yang sedap-sedap, ya kan? Minta daripada Allah subhanahu wa ta'ala, dan juga mengharapkan balasan daripada Allah di akhirat. Mau masuk syurga, mau punya istana di syurga, ya kan? Itu ikhlasul awam. Dan kebanyakan umat Islam dia punya keikhlasan demikian, dan ini tidak salah, cuma tingkatannya baru tingkat 1. Ada yang dikatakan mengikut ulama ini yang digariskan oleh Ibnu Ajibah dalam syarah ini, dikatakan ikhlasu al-khawas, ikhlasnya orang yang lebih daripada tingkatan awam. Dia al-khawas, yang mana kalau beramal tak mengharapkan kecuali wajah Allah dan mendapat pahala di akhirat. Di dunia dia tak peduli. Jadi mengharapkan di akhirat saja. Dia nak syurga, dia nak bidadari 70, nak lagi lebih dari itu. Dia nak istana. Banyak juga permintaannya di akhirat, ya kan? Dengan sembahyang duha segala, tak ada salah. Tapi kalau daripada tingkatan yang pertama, ya nak dua-dua. Ikhlasu khawasil khawas, orang yang paling khawasil khawas, seperti Sayyidatina Rabi'ah Al-Adawiyah, yang mana dia tak mengharapkan apa-apa daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Dia mengharapkan wajah Allah subhanahu wa ta'ala kerana rindu kepada Allah, rindu kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Dia tak peduli, sehingga Sayyidatuna Rabi'ah Adawiyah katakan untuk membuktikan dia ikhlas kepada Allah subhanahu wa ta'ala, dia kata, seandainya aku menyembah engkau ya Allah kerana takut daripada api nerakamu, maka masukkan saya di neraka. Bila mana aku menyembah, taat kepadamu ya Allah kerana rindu kepada syurgamu, jangan masukkan saya di syurga. Ini menunjukkan bahawa Sayyidatuna Rabi'ah Adawiyah sungguh-sungguh cinta kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Ini tidak menunjukkan bahawa dia tidak takut daripada api neraka, sebagaimana yang dipahami oleh sebagian salafiyah moden, nak menghantam Rabi'ah Adawiyah. Tak demikian. Ini juga tidak menandakan bahawa dia tidak senang syurga. Dia senang, tapi matlamat dia adalah Allah subhanahu wa ta'ala. Sebab Allah subhanahu wa ta'ala ini merupakan benda yang paling luar biasa, sesuatu yang luar biasa, tak ada tandingnya. Sebab nikmat yang paling hebat di syurga ini memandang wajah Allah subhanahu wa ta'ala. Kata ulama, ibarat kita bekerja kepada satu khalifah,
Khalifah bila mana kita ditengok ikhlas kepada dia, setia khidmat kepada dia, dia akan kasih apa yang kita mau. Coba bekerja kepada satu syarikat, mengatakan saya tak perlu kasih gaji, saya nak khidmat saja, tentunya bosnya akan sayang, akan berikan keistimewaan yang luar biasa. Lain daripada orang yang pertama nak kerja, dia bilang saya mau gaji sekian, kalau tak saya akan tak kerja, dan saya mau bekerja sekian jam. Tetapi orang yang setia kepada bos, dia tak peduli, malam pun dia kerja terus. Sayangnya dia punya amal, Allah bagus amal saya Ustaz ni. Kenapa? Allah khidmat terus, malam pun kerja belaka. Sehingga sebelum lagi balik, bos sudah belikan first class untuk balik ke kampung dia. Allah, first class, dikasih hadiah-hadiah. Kita tengok banyak kan orang-orang yang diberikan keistimewaan. Orang-orang yang beri keistimewaan, kenapa? Karena dia ikhlas kepada Tuhan. Itu hanya di dunia saja. Bagaimana dengan Allah Subhanahu wa taala, orang yang senantiasa sembahyang kerana Allah Subhanahu wa taala, bukan kerana syurga. Tetapi kalau dia sembahyang kerana nak syurga, tidak salah. Tidak salah, cuma tingkatannya di bawah sikit. Dia nak nikmat di dunia, nak nikmat juga di akhirat, tak salah. Cuma tingkatannya tingkatan pertama. Dia ada pertama, kedua, tiga, kan? Itu dia, dia bekerja kerana cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Makanya orang tu dia akan lebih berbahagia. Tentunya dia lebih berbahagia. Makanya kita untuk sampai kepada peringkat ini, mestilah kita tahu mengenai al-ikhlas. Al-Imam Al-Ghazali katakan, setelah sudah tua benda yang paling susah saya kerjakan, dan saya masih berjihad sampai sekarang ni, untuk sampai kepada tingkatan itu adalah al-ikhlas. Bukan mudah. Ikhlas ni bukan mudah. Kerana kadang kita tengok orang tu, kita tengok ikhlas, tapi yang mengatakan hanya Allah saja. Boleh saja saya mengatakan sini ikhlas, Ustaz mengajar di Solehin, ambil tak allowance? Boleh saja saya tak ikhlas. Tak, saya mana ada allowance, di mana boleh tu, kan? Tapi saya di balik itu mau membuktikan kepada masyarakat bahawa saya bekerja cuma-cuma di Brunei. Boleh. Tak ada orang yang boleh mensucikan diri dia. Wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Jangan mensucikan dirinya. Boleh saja nanti kita tengok akhir laporan, apa pekerjaan laporan tahunan, saya memberikan bimbingan di Solehin, berbatik, Kilanas dengan cuma-cuma. Bukan mudah ni. Ikhlas bukan mudah ni. Bukan mudah. Makanya itu as-salafus salih semuanya disembunyikan amalannya, semuanya disembunyikan. Tidak ada pun mau digelar. Coba tengok, saya tengok tadi Allah yang mencetak kitab ini kembali, seorang pakar bahasa, boleh diberikan 3 profesor. Namanya Muhammad Ahmad Hasabullah. Dia guru besar di Darul Ulum. Luar biasa nih. Semestinya dia punya dikasih itu Al-Profesor Muhammad Ahmad Hasabullah. Tadi tak tulis. Saya baca, Allah, Masya Allah. Siapa yang tak kenal ni di Mesir? Ini alim besar, Allahu Akbar. Tapi tak ada pun, tidak ada pun ditulis Tok Guru apa, tak ada pun. Al-Alim, tak ada tulis pun. Saya pikirkan tadi Al-Arif Billah Ahmad bin Muhammad ibnu Ajibah Al-Hasani, yang alim besar ni, bukan dia tulis dirinya Al-Arif Billah, dia tulis dirinya Ahmad bin Muhammad bin Ajibah Al-Hasani saja. Tapi orang-orang yang cinta kepada dia, yang datang kemudian baca buku dia, ini imam, takkan tadi kasih gelar, ya kan? Ditulisnya Al-Arif Billah. Begitulah ulama-ulama dulu. Al-Imam Ghazali mana ada tulis dirinya Hujjatul Islam? Tak ada. Ditulis dirinya saja Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Tak ada yang tulis Hujjatul Islam. Tapi kerana kita tengok dia punya kitab luar biasa, siapa yang membaca bukunya Al-Imam Ghazali satu paragraf saja, kalau tidak terasa tertarik, menunjukkan dia ikhlas. Kata Al-Qardawi dulu, saya baca Minhajul Abidin, setiap membaca satu baris saya dengar Datuk Guru, saya menangis. Kata Qardawi, saya menangis. Kenapa? Menunjukkan dia ikhlas. Makanya orang kasih Hujjatul Islam Al-Imamul Ghazali. Mana dia tulis? Kalau kita ni selalu, kan, kita selalu tiap-tiap hari
membuat kajian itu kemungkinan kajian yang salah. Sebab kita ini diminta dalam laporan setahun mesti ada beberapa tulisan. Jadi betul tak betul kita pun bikin juga. Kita paksakan diri. Kemungkinan Al-Quran tak mengatakan demikian, tapi kita nak menulis baru. Karena kalau tidak ada tulisan baru, nanti penyelia dalam dan penyelia luar tidak akan menaikkan pangkat kita, tidak akan memberikan poin. Akhirnya pun pangkat kita tidak naik. Pangkat tidak naik berarti allowance tidak naik. Mana keikhlasan? Keikhlasan tidak ada. Untuk ditulis daripada pensyarah menjadilah pensyarah kanan, profesor madya, profesor, nak profesor emeritus, supaya masyarakat lagi tahu. Dikasih lagi dato, ini kan, dato, doktor, profesor, doktor, kemana semua tu? Sehingga kalau memperkenalkan dirinya selalu mengatakan saya dato, profesor, doktor. Berat saya tak pernah dengar dia mengatakan nama saya Abdul Hamid Al-Mahdali. Berat dia katakan kan? Atau saya Ahmad, atau saya Sulaiman, atau Hussein. Berat tu. Kenapa? Karena kita sudah berada di zaman fitnah. Orang belajar karena mau mendapat gelaran. Orang dulu mana ada? Al-Imam Ghazali ismu Muhammad bin Muhammad sahaja. Tulisannya bagaimana? Dan kita sekarang ni kemungkinan profesor itu diperolehi melalui tulisan murid-murid. Ingat tuan, saya perlekarkan sini, melalui tulisan murid-murid. Sebanyak orang yang mendapat profesor, bila mana muridnya menulis satu tesis dan dia tolong, diikutkan juga namanya di situ dalam pembentangan seminar supaya untuk mendapat poin tiap tahun. Dari itulah boleh dia mendapat gelar profesor. Berapa banyak profesor bukunya tak boleh dibaca, ada 1-2 buku saja. Kajian tu bukan kajian dia, kajian murid-murid dia. Atau kajian yang dia bikin-bikin yang menentang Islam di dalam jurusan Islam. Banyak kan? Banyak kita ketahui. Berapa banyak yang kita sudah tengok orang yang mendapat gelar profesor tak tahu masalah-masalah yang mudah di dalam Islam. Kenapa? Kerana dia memperolehi profesor ini bukan karena lillahi ta'ala, karena memang mau digelar profesor supaya diperpanjang kontrak dan dinaikkan pangkat allowance. Tak ada masalah, bolehnya. Tetapi ingatlah bahawa segala-galanya karena Allah Subhanahu wa ta'ala. Segala-galanya karena Allah Subhanahu wa ta'ala. Mesti kita ikhlaskan. Itu dikatakan tadi, wasairul a'mali la tukhallisu. Semua amalan kita ini tidak akan menyelamatkan kita daripada api neraka illa ma'an niyati haitsu tukhlisu, kecuali dengan disertai dengan niat yang ikhlas. Kalau tidak, janganlah mengkhayal untuk sampai kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tak tahu orang dulu Sayyidina Umar, Sayyidina Abu Bakar, Umar tidak ada pun di mereka punya gelar. Siapa yang kasih gelar? Orang lain kasih gelar. Al-Khalifah, Khalifatul Rasul, Amirul Mu'minin, orang yang kasih gelar bukan dia. Tadi mengatakan dirinya Umar Ibn Khattab saja. Tapi kita di dalam Islam sudah diajar oleh Islam supaya memberikan penghargaan yang kepada yang lebih tua. Laisa minna man lam yuwaqqir kabirana. Bukanlah daripada golongan kami yang tidak memberikan penghargaan kepada yang lebih besar. Kalau dia besar, dia Amirul Mukminin, tak ya Amirul Mukminin. Ya tuan profesor, kalau dia memang profesor. Tapi mereka tak memperkenalkan dirinya yang lebih-lebih, ya kan? Memperlihatkan kad dia, semua ditulis. PhD tahun sekian, MA tahun sekian, nombor 1, BE tahun sekian, dan dia punya profesor, profesor emeritus ditulis belakang. Itu sangat berbahaya sebenarnya. Itu sangat berbahaya. Kalau orang sudah menulis gitu, menandakan bahawa sebenarnya itu menunjukkan tidak ikhlas sebenarnya pada umumnya. Pada umumnya, biasanya orang ni seperti mana as-salafus salih tak menyebutkan diri mereka, tidak menyebutkan diri mereka. Ditanya siapa di pintu, Muhammad siapa? Muhammad Al-Ghazali saja, sedangkan sudah imam. Man? Ahmad bin Man bin Hanbal, imam muhaddisin. Ditanya man fil bab, siapa di pintu? Anal imamu al-muhaddis al-hafidh Ahmad bin Hanbal, saya yang pakar hadis. Tak ada pun mengatakan demikian. Tapi kalau kita tengok sekarang ni, orang pakar dia memperkenalkan dirinya demikian. Saya Profesor Madya, doktor sekian, panjangnya nama dia. Itu menunjukkan sebenarnya tidak ada keikhlasan. Tapi tak ada masalah kalau orang nak kerja, minta kerja, ditulislah. Seorang minta, ya kan? Orang minta. Subhanallah, Masya Allah. Tengok kita itu dikatakan oleh
guru saya Profesor Dr. Muhammad Abdul Mun'im Al-Qi, nak tengok orang tu ikhlas, orang alim ikhlas ni. Selepas dia meninggal dunia, kitabnya orang masih baca lagi, dan kitabnya masih dicetak lagi. Kalau dia tidak ikhlas, meninggal dunia, kitabnya juga meninggal dunia. Orang tak mau baca. Orang tak mau baca. Kita sendiri sekarang ni berapa banyak profesor yang kita tak mau baca bukunya. Saya lebih bagus baca tulis. Sebab kalau saya baca Ihya Ulumuddin, saya tidak ngantuk. Sedap saja kita menangis. Ini kita baca Profesor Emeritus, Doktor, ada datuknya lagi. Kita baca mukaddimah, kita terus ngantuk. Apa? Sebab dia tidak ikhlas. Betul, banyak kita baca bukunya, sehingga kita tidak boleh baca. Kalau saya memang demikian. Orang-orang moden sendiri kita tahu siapa yang kita boleh baca bukunya. Jadi tengok, baca satu buku kerana Allah Subhanahu wa taala, bukan kerana nak bikin kajian. Biasanya budak-budak, anak-anak mau membaca buku, dia nak bikin kajian kerana dia nak mesti keluar, nak dapat BE segala, MA. Tetapi coba baca buku kerana Allah, nak sampai kepada maqamul ihsan, baca kitab tu, muqaddimah. Kalau memang hati sejuk dan tidak ngantuk, itu menunjukkan dia ikhlas. Baca buku dia. Seperti masa Ibnu Ajibah. Kalau kita baca Ibnu Ajibah ini, Allahu Akbar, sampai kita kasih banyak, sini ada lagi tambahan. Kenapa? Kerana cantik dia punya kitab. Cantik kitab dia, yakni dia ikhlas dalam khidmat Islam. Kenapa kita tidak sayang dia? Kenapa kita tidak sayang dia? Jadi itu perlunya keikhlasan ni. Makanya itu awal-awalnya hampir semua ulama, di antaranya Al-Imam An-Nawawi, kalau menulis kitab, pertama yang diletakkan mengenai hadis yang menceritakan tentang pentingnya kita ini mencari keridhaan Allah Subhanahu wa taala dan semua amalan kita. Al-Imam Bukhari gitu juga dalam bukunya Sahih Bukhari. Apa yang hadis yang pertama? Mengenai hadis yang berkaitan dengan innamal a'malu binniyat. Segala sesuatu amal itu, segala sesuatu itu, semua amalan itu dapat diterima oleh Allah Subhanahu wa taala mesti disertai dengan niat. Innamal a'malu binniyat. Semua amalan kita ini, selama kita ini tidak ikhlas mengerjakannya, maka tak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Pertama hadis. Dalam hadis Arba'in Nawawi pun itu juga hadis yang pertama mengenai niat. Makanya dalam semua sistem pendidikan ini, Islam semuanya ditekankan mengenai niat. Biarlah kita ini perbaiki niat kita daripada awal-awal, bukan kerana nak mendapat gelaran kita mengkaji Islam ni. Buktinya orang-orang yang hadir di sini, mana pengajian Islam kecuali satu orang saja, ya kan? Mana yang daripada yang mengaji di yang Syariah Usuluddin? Tak ada. Semua dari orang luar. Mana yang lainnya, pengajian-pengajian lainnya yang dikhususkan untuk mereka membaca kutub terus, tak ada. Sebab mereka-mereka ini baik di sini maupun tempat lain, kerana orang mau sijil, bukan kerana ilmu. Kalau nak ilmu tentunya datang. Mengatakan sudah pandai. Al-Imam Ahmad bin Hanbal sudah jadi imam, masih lagi duduk. Kalau masuk di masjid, tengok orang mengajar, dia duduk lagi. Imam duduk, ini orang kecil mengajar ni. Saya akan menuntut ilmu daripada ayunan sampai liang kubur. Itu kata Imam Ahmad bin Hanbal. Jadi kerana ini merupakan asal usul pengajian Islam adalah belajar di masjid. Belajar di masjid. Jadi mesti kita ni kaji turas. Dan apa yang dipelajari kita di universiti itu adalah semuanya kesimpulan, kebanyakan kesimpulan yang dibikin oleh pensyarah. Kesimpulan itulah yang dibaca itu sebenarnya tidak menjadikan kita pakar, sehingga kita menemukan banyak orang, meskipun di Azhar, saya bilang ini, meskipun di Azhar, kalau dia hanya mengambil saja daripada muhadharah kuliah, tidak mungkin pakar, kerana semuanya kesimpulan. Saya sendiri kalau seandainya tidak belajar di pengajian-pengajian di masjid, saya tak akan paham. Sebab kita nak lulus saja untuk sijil. Takut sangat kita ni tak dapat pekerjaan kerana tidak ada sijil. Dia orang di Azhar pun kalau mendapat PhD itu tidak belajar dengan pengajian-pengajian di masjid ni, pergi talk share segala, mana ada kitab, tidak mungkin paham dengan betul. Makanya itu kita tengok
bila mana ada seorang yang pengajian akademik, dia tidak ambil dia punya ilmu melalui talk share, berhadapan dengan orang yang belajar secara taklidi, tradisional di masjid ni, dia maklumat tentu kalah profesornya. Kalah. Seperti masalah kalau Habib Al-Maliki tidak belajar di pengajian pondok, mana dia punya, dia seorang profesor, mana dia punya maklumat kemas. Al-Habib Omar tak ada dia punya BE. BE tak ada. Tapi orang profesor dengar dia. Habib Ali Al-Jufri dengar dia kalau bercakap. Syekh Mar'i yang dia di Hudaidah, orang sendiri universiti kasih dia doktor dan profesor honoris causa. Kerana hebatnya dia. Kalau dia bercakap, yang di bawahnya itu ada semua profesor. Itu menunjukkan bahawa banyak orang menuntut ilmu kerana sijil saja. Kerana pengajian Islam ini bukan semestinya pada asasnya sebenarnya dikaji di masjid, tempatnya di sini. Tapi juga orang boleh mengerti. Talk share-nya tak ada, lari terus. Demam sedikit nak tidur, talk share-nya sendiri lari. Kalau nak ditelepon, mesej, SMS tak datang juga, jadi masalah juga tu. Itulah kita sering berterima kasih kepada orang-orang yang senantiasa membangunkan kita ni. Saya sangat berterima kasih kepada yang membangunkan kita ni. Sama-sama kita nak mengkaji Islam. Jadi kita kembali bahawa kalau tidak ada keikhlasan, tidak mungkin kita akan selamat. Tidak mungkin. Kata orang Arab, la tahlumu fil nahar, jangan bermimpi di waktu siang, bermimpilah di waktu malam, waktu kita tidur ni. Ada orang yang bermimpi di waktu siang. Hebat juga ibarat dia tu. Tuan-tuan puan-puan yang berbahagia, bagaimana sih kita nak sampai kepada peringkat ikhlas ini? Di mana keikhlasan ini semuanya rahasia amalan kita supaya dapat diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, mesti ada keikhlasan. Dikatakan wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahud-din hunafa. Dikatakan amalan yang sedikit tapi ada ikhlas, insyaallah Allah terima. Allah terima. Amalan yang macam gunung ganang tidak ikhlas, Allah tak terima. Wal a'yadu billah. Bahkan ada orang yang masuk syurga nanti kerana dia ikhlas, tak pernah beramal pun masuk ya. Kenapa? Kerana suci hati dia. Suci hati dia. Tapi kita jangan mengatakan kalau begitu perbaiki niat saja. Tak boleh. Di dalam Islam mesti ada namanya syariat, ada namanya al-aqidah wa syariah, ada namanya al-akhlaq, tasawuf. Mesti tu kita mesti berusaha beramal di dalam Islam semampu mungkin dengan penuh keikhlasan, dan kita mengatakan inilah usaha saya ya Allah, inilah usaha, terimalah usaha saya yang sedikit ini. Walaupun bagaimana usaha kita, dia adalah kecil dibandingkan dengan nikmat yang Allah limpahkan kepada kita ni. Yang Allah limpahkan kepada kita ni. Jadi kita kembali bahawa yang asal usul pengamalan kita ini adalah al-ikhlas. Sebab ikhlas sedikit ni, dan ikhlas ini hanya untuk sebagian amalan saja, bukan semuanya. Untuk sebagian amalan saja. Sebab ada beberapa amalan di dalam Islam ini kita hanya mengkhayal saja sudah bagian. Seperti orang masalan, ada orang yang dipenjara, dizalimi, kita tak boleh bela dia, kita bersedih, nak mau tolong dia tak boleh. Kalau kita mendekati dia, kita boleh terjejas, kita pun dalam keadaan susah hati. Kata ulama, sudah dapat sudah pahalanya. Sama dia kalau sudah pergi bantu dia nak keluarkan daripada penjara, tapi dia tak, di rumahnya saja mengkhayal. Karena keikhlasannya luar biasa, maka dapat sama dengan pahala kalau dia beramal. Dia bermimpi, insya-Allah, ya Allah berikan saya rezeki. Kalau saya ada rezeki, saya nak bikin madrasah yang besar, nak bikin pondok, nak membantu orang-orang miskin, ya Allah, ikan. Dan dia berusaha, tak ada, dia tak dapatkan. Sama kalau dia sudah ada istana, ada building yang besar, dimasukkan semua orang-orang miskin di dalamnya, tinggal cuma-cuma dan dikasih makan orang tiap-tiap hari, sama sudah. Makanya Rasulullah kata dalam hadis yang mu'tamad, rubba niyatil mu'min khairun min amali. Kemungkinan niat seorang yang beriman itu lebih baik daripada amalannya. Makanya semestinya sejak kita bangun ni, perbaiki amalan niat kita, supaya kita ini punya income masuk tanpa beramal. Perbaiki saja. Tengok orang tu kita nak tolong tapi kita tak sanggup. Kita tak sanggup. Apa saja
umat Islam dibunuh di Palestin, kita menangis. Ya Allah, kita doakan mereka, ya Allah, selamatkan mereka, ya Allah. Kalau saya punya kemampuan, saya tentunya akan menyelamatkan mereka. Kalau saya punya kuasa di dunia, tentunya saya akan mengusir orang-orang Yahudi yang menyembelih kita punya saudara. Dapat sudah pahalanya, Allah akan berikan pahala. Makanya itu nanti orang akan berjumpa dengan Allah, tengok amal pahala dia macam dari mana ni. Allahu Akbar. Karena amal kita punya niat kita yang ikhlas ni, kita tak beramal. Makanya usahakanlah mengkhayal yang baik, yang cantik-cantik, ya kan? Nak menjadi supaya kita ni artinya punya kemampuan untuk membantu umat Islam. Tapi dia mengkhayal, insya-Allah dia berusaha juga. Kalau saya punya uang, insya-Allah saya akan bikin building yang besar, hotel yang besar, di sana ada karaoke saya bikin, mengundang perempuan-perempuan yang cantik. Dapat dosanya. Dia berusaha masuk internet segala nak untuk berdagang, sebab dia nak punya building, nak punya hotel, supaya datangkan perempuan, sama dosanya sama. La ilaha illallah. Itu kata ulama tu. Jadi ini perlunya kita ni pandai-pandai berinteraksi dengan Allah melalui al-ikhlas. Makanya itu ayat yang berbunyi innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Para ahli tafsir berbeza pandangan dalam menafsirkan ayat ini, dalam sistem merubah masyarakat, pribadi, keluarga dan pribadi. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sesungguhnya Allah tidak akan merubah nasib sesuatu kaum. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru, sehingga mereka sendiri merubah ma bi anfusihim, diri mereka sendiri. Sebagian ulama mengatakan perubahan secara zahir lah. Sebagian ulama mengatakan tak, perubahan merubah jiwa kita ini, menjadikan jiwa kita ikhlas, bersih. Tetapi kita boleh kumpulkan dua-dua, bahwa perubahan ini ditinjau dari semua segi. Merubah ekonomi kita, merubah semua kita rubah ni, mulai bertolak daripada diri kita itu yang paling penting kita rubah dulu hati kita. Kalau hati kita baik, maka semuanya akan baik. Makanya itu perlu dihafal hadis yang masyhur tentang bagaimana kita nak merubah diri kita ini dengan baik, dan apa yang dirubah, bertolak dari mana. Rasulullah pernah bersabda, inna fil jasadi mudghah idza salahat salahal jasadu kullu. Sesungguhnya terdapat dalam jiwa kita ini mudghah, segumpal daging. Mudghah, idza salahat, bila mana segumpal daging ini baik, salahal jasadu kullu, maka jasad kita akan semuanya baik. Yang mana satu? Ala wahiyal qalb. Inna fil jasadi mudghah idza salahat salahal jasadu kullu. Terdapat di dalam jasad kita ni segumpal daging, bila mana dia baik maka anggota badan kita akan baik. Wa idza fasadat, bila mana dia rosak, fasadal jasadu kullu, maka semua anggota badan kita akan rosak. Ala wahiyal qalb, bukankah yang dimaksudkan itu adalah hati kita ni? Maksudnya semua amalan kita akan rosak bila mana kita tak mempunyai keikhlasan. Amalan kita akan semuanya diterima insya-Allah selama kita ada keikhlasan. Amalan yang sedikit, bila mana kita ikhlas, Allah akan mengembangkan amalan kita tu. RM1 yang kita sedekahkan kepada fakir miskin dengan penuh keikhlasan, ya kan, tidak menggoresi hati dia, ya kan, sebagaimana salafus salih, bila mana ada orang datang minta-minta, dia sambut peminta-minta tu, dia sambut. Orang dulu kalau minta-minta disambut, masukkan lagi makan dulu di rumah dia, dan setelah menyerahkan sumbangan tu dia kata, terima kasih kerana mengantar pahala saya kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita ni sekali okeylah, 2 kali Allah datang lagi. Tak ada orang lain kan untuk minta, ya kan? Subhanallah. Orang dulu menyambut orang yang minta ni. Dia sambut. Dia sambut. Kalau tidak ada apa-apa, apa saja yang diberikan kepada orang yang minta, seperti mana yang dilakukan Rasulullah SAW. Tak pernah menolak orang yang minta. Apa saja dikasih, apa saja, apa saja diberikan semua. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam tak pernah menolak orang-orang yang minta ni. Kenapa? Kerana dia akan mengantar pahala kita kepada
ke akhir. Jadi RM1 kita sedekahkan kepada orang miskin dengan penuh keikhlasan, Allah akan mengembangkan kita punya modal itu di akhir. Allah Maha sanggup. Nah, berjuta-juta tapi kita menyakiti hati orang, tak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Apalagi mau dikatakan orang itu adalah dermawan, supaya ditulis supaya dia adalah dermawan. Berapa banyak orang menyumbang karena untuk sampai kepada matlamat tertentu, mendapat gelaran-gelaran yang tertentu. Berapa banyak, ini kan? Jadi mesti perbaiki niat. Tuan-tuan puan-puan yang berbahagia, mudah-mudahan apa yang kita sampaikan daripada al-hikmah al-ashirah ini dapat dipahami, yang mana menekankan bahawa segala sesuatu mesti kembali kepada niat yang ikhlas. Naam. Makanya perlu diperbaiki. Macam mana perbaiki? Banyaklah kembali kepada Allah dengan berzikir. Kata ulama, apa dia punya formula dia nak kembali, nak memperbaiki niat? Banyak berzikir. Banyak berzikir. Zikir apa saja? Allah, Allah, Allah. Usahakan supaya hati kita itu melekat kalimat Allah, Allah, Allah. Sebab zikrullah ini matlubun fi lafzihi wa ma'nahu. Zikrullah ini, kata-kata Allah subhanallah walhamdulillah, dia dituntut dalam Islam baik dari segi lafaz maupun dari segi makna. Maksudnya kalau kita sudah mengucapkan Allah, insya-Allah sudah dapat pahala itu. Sudah hati kita akan lembut. Ala bi zikrillah tatmainnul qulub. Bukan karena kita berzikir kepada Allah menjadikan hati kita tenang. Menjadikan hati kita tenang itu menunjukkan Allah menerima kita. Sebab ketenangan itu at-tumaninatu minallahi. At-tumanina maksudnya ketenangan, ketenangan jiwa minallahi. At-tumaninatu minallahi wal ajalatu minasyaitan. Terburu-buru ini, sifat tergesa-gesa adalah daripada syaitan. Selama dia orang itu tenang, berzikir tenang, itu menunjukkan itu adalah daripada Allah Subhanahu wa taala. Berarti orang itu disayangi oleh Allah Subhanahu wa taala. Berzikir tak tenang, kata ulama jangan berhenti. Karena zikir lain. So dia maksudun bilafzihi wa ma'nahu. Ucapkan saja, ucapkan saja. Meskipun dalam keadaan lalai, kata Imam Nawawi. Sebab pada akhirnya akan ikhlas. Sebab orang yang mengucapkan Allah, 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 dibandingkan dengan keadaan lalai, dibandingkan dengan orang yang tidak berzikir, dia lalai, dia tak berzikir, dia lalai lagi. Tengok lagi di TV benda-benda yang menjejaskan identiti depan Allah. Yang mana bagus? Baguslah orang yang berzikir meskipun dalam keadaan lalai, kata Imam Nawawi. Ya kan? Kata Imam Nawawi. Karena pada akhirnya orang yang menyebutkan Allah, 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 kata-kata Allah itu pada zahirnya, lafaz itu boleh menarik kita menjadi orang yang disayangi oleh Allah Subhanahu wa taala. Siapa tahu secara zahir waktu kita mengatakan Allah, dicabut nyawa, la ilaha illallah, memang otomatis insya-Allah masuk syurga. Sebab zahirnya begitu. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala al-jannah. Barang siapa daripada akhir kata-kata dia di dunia ini, dia berkata la ilaha illallah, kemudian dicabut nyawanya, memang ditanggung masuk syurga. Nah, yang itulah as-salafus saleh. Sejak kalau selama mereka sudah bercakap tentang dunia, kembali istighfar, astagfirullah, astagfirullah, berzikir lagi Allah, Allah lain, supaya nanti siapa tahu dicabut nyawanya hari itu, pada akhir itu, pada hari itu dia tak mengucapkan akhir kata dia dah la ilaha illallah. Dan usahakan supaya kita ni tak bercakap kecuali dengan apa yang meridhakan Allah Subhanahu wa taala. Sebab inilah yang dapat menjadikan kita ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu a'immah, hatta Imam Fakhruddin Ar-Razi, pakar-pakar dalam akidah, menemukan bahawa yang menjadikan kita ikhlas kepada Allah ini banyak berzikir saja. Ali Fakhruddin Ar-Razi pakar dalam bidang apa? Luar biasa. Tapi pada akhirnya dia bilang saya menemukan zikir saja. Banyak berzikir. Ali Musyarani kata semuanya. Hatta Imam Ghazali pada akhirnya kerjanya apa? Allah, Allah, Allah. Setelah menulis banyak Allah, Allah saja tak ada. So dia matlubun bilafzihi wa ma'nahu, dituntut baik dari segi lafaz maupun segi makna. Jadi nak ikhlas ni banyak berzikir. Itulah pentingnya kita tu apa namanya, bersama dengan orang-orang baik yang senantiasa berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah orang-orang tasawuf, ulama-ulama tasawuf
ada namanya majlisut tahlil, supaya kita ni membiasakan diri kita ni bertahlil. Kita biasa amalkan malam Jumat, itu hanya untuk mendidik kita. Tapi kalau kita boleh bertahlil setiap kita sudah sembahyang, itu yang diminta tuh, ya kan? Jangan bertahlil hanya malam Jumat saja. Tetapi yang mana bagus? Negara yang bertahlil sekali seminggu daripada yang tak bertahlil. Baguslah yang bertahlil sekali seminggu. Ya kan? Dan yang memerangi tahlil ini adalah orang yang hatinya buta. Menurut saya buta hati dia. Sebab benda yang dituntut memang kaifiatnya tidak warid di dalam hadis, tidak warid itu. Membaca selawat sekian, membaca ini tidak, tetapi kandungan-kandungan dia semuanya diambil daripada Al-Quran was Sunnah dan kata-kata ulama. Dan memang sebagian sahabat sudah pernah mengamalkan, meskipun mirip-mirip dengan kaifiat itu. Saya sangat aneh yang mengatakan bid'ah. Bid'ah dari mana? Ini semuanya kata-kata Allah semua. Allahu Akbar. Itulah tadi baru kita bincangkan mengenai orang-orang yang memahami nafsu ini secara zahir, tidak mengkaji lebih mendalam, sehingga Imam Ghazali katakan, man tamassaka bil alfadhi faqad halaka wa ahlaka nafsahu. Barang siapa yang berpegang teguh dengan zahirul lafz, zahirnya lafaz Al-Quran dan Sunnah, maka dia akan binasa dan membinasakan orang lain. Dia bilang tak ada apa pun dalam Al-Quran mengatakan bacalah tahlil macam seperti di Brunei dibaca, atau tempat-tempat lain di Hadramaut, tak ada pun. Tak ada pun. Memang tidak ada dalam kaifiah ini, tapi semuanya kandungannya ada dalam Al-Quran was Sunnah, dan yang diistimbakan juga daripada Al-Quran was Sunnah. Sebab kita memang dituntut untuk bertahlil pada setiap saat. Dia bilang hari Jumat saja, alhamdulillah cukup. Kalau hari Jumat, malam Jumat, daripada dia tak bertahlil, ya kan? Tidak ada. Jadi ada untuk melatih. Itu cantiknya ulama-ulama ni. Siapa yang masukkan tahlil ni? Adalah ulama-ulama pakar. Yang masukkan tahlil ni adalah ulama-ulama pakar. Tak ada pun mereka yang mengatakan bid'ah, kecuali orang-orang yang gelap hatinya. Tuan-tuan puan-puan yang berbahagia, mudah-mudahan apa yang kita sampaikan ni dapat memberikan manfaat kepada kita. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin an-nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma, faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil wa habibna ila al-muslimin waj'al lana lisana sidqin fil 'alamin birahmatika ya arhamar rahimin. واحفظ هذه البلدة بروني دار السلام وسلطانها ووزراءه وسائر بلاد الإسلام وصل اللهم على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.